Финанс министерстви тупӑш реестрне ҫирӗплетме сӗнет. Экономика министрӗ регионти программӑна улшӑнусем кӗртмеллине палӑртать. Ҫакӑ йӑлтах бюджета тата та тухӑҫлӑрах тата уҫӑрах тума май парӗ. Улшӑнусене паян министрсен кабинечӗ пӑхса тухрӗ. Ҫӗршыври регионсем ҫӗнӗ бюджет политикине йӗркелессипе ӗҫлеҫҫӗ. Халӗ кашни субъектра тупӑш ҫӑлкуҫӗн реестрне тумалла. Вӑл хӑйне евӗрлӗ уҫӑ информаци ҫӑлкуҫӗ пулӗ. Финанс министерствин сӗнӗвне правительство ырларӗ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче промышленноҫ аталанӑвӗн программине те пӑхса тухрӗҫ. Виҫӗ ҫулта ӑна пурнӑҫлама 30 миллиард тенкӗ ытла уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Халӗ регионти аталану фондӗнче чи лайӑх проектсене пӑхса тухаҫҫӗ. Чи маттуррисене вара хушма пулӑшу кӗтет. Республикӑри амӑш капиталӗпе усӑ курмалли майсем тата та ытларах пулӗҫ. Малашне укҫа-тенкӗпе сусӑр ачасене сипленме е вӗсене кирлӗ хаклӑ йышши хатӗрсем туянма юрать. Аса илтеретпӗр, республикӑри амӑш капиталӗ 100 000 тенкӗпе танлашать. Ӑна виҫҫӗмӗш е ун хыҫҫӑнхи ача ҫуратнӑшӑн е усрава илнӗшӗн параҫҫӗ. Паянхи куна ҫӑмӑллӑхпа нумай ачаллӑ 3,5 ҫемье усӑ курнӑ. Кӑҫал ҫак тӗллевпе республика бюджетӗнчен 200 миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Сергей Адушкин.